Tukang ngomong lagi banyak pikiran. Salah melulu. Banyak pikiran apa banyak utang. Buat Bapak RW Rio, Bunda. Oh, buat Bapak RW Rio. Iya. Tadi siang udah mesen lagunya Istanbul katanya. Iya. Ntar kan dia kemari. Buang satu nona manis. Suara siapa itu? Tidak mengapa saya. Kalau seorang bujang, abang dada, tidak yang larang. Masa iya bang? Iya pok, kalau jodoh mah iya lah. Enakan nyanyi ya bang ya? Enakan nyanyi sama macul mah bener pok. Macul mah capek. Ayo nyanyi, ayo. Ayo nanyain, ayo. Burung dara mana-mana sarangnya. Sarangnya nyumpet ya. Kalau saya dengar suara ayam mandorasan, itu dia orangnya.